Praise God. Ewōr jete epojak in kautiej Anij ilo jota ak raelepen rainin en ba amen. Ewōr jete epojak in leḷọk ijo eṃṃantata ñan Jisōs en ba amen. Ikōṇaan bwe kwōn meḷọkḷọk aolep ta ko kwaar iooni rainin. Itok kōn juon būruon kōṇaan tōpar Anij ilo būruōm ilo raelepen rainin. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kwōj juon Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Kwōj Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Jetōb Kwōjarjar, kōmij invite eok bwe kwōn lotok kōm, lotok armej rein aṃ. Uñūr kajjojo ro renaaj itok im pād ilo service in im aolep ro rej tune in ilo raelepen rainin. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, Jetōb Kwōjarjar. O, pād ippān worship team ilo aer lead kōm, tōl kōm ilo aolep al kein kōm naaj al im nōbar eok Irooj. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etan Jisōs ña ij jar koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Come on. Amen. Eo ej kab aolep. Come on, jete worship ri-ba ijin. Come on, jen bar juon ippān doon, jen ri-ba ijin. Aet Irooj, ri-ba in kwōj kōnono kake Irooj. Come on, kotak peim ijo kwōj pād ie. Naan ko aṃ rej meram ñan iaḷ. Jisōs ña ij iọkwe eok, ij iọkwe eok. Etaṃ ejān wōt Anij ilo lọñiṃ. Come on, nōbar e ijo kwōj pād ie. Ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram ñan iaḷ. Jisōs ña ij iọkwe eok, ij iọkwe. Bar juon ippān doon. Etaṃ ejān wōt Anij ilo lọñiṃ. Kōmij nōbar eok Irooj. Ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram ñan iaḷ. Jisōs ña ij iọkwe eok, ij iọkwe. Bar juon ippān doon. Etaṃ ejān wōt, etaṃ ejān wōt Anij ilo lọñiṃ. Ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram ñan iaḷ. Jisōs ña ij iọkwe eok, ij iọkwe eok. Ij tōprak e. Come on, ippān doon. Jesus, come on. Ij tōprak eok. Jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Come on. Ij tōprak eok. Kōmij kautiej eok Irooj. Come on, come on, come on. O Irooj. Jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Ij tōprak eok. Come on, anemkwōj ijo kwōj pād ie im nōbar e. Kōnke Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej. Aet Irooj. Tata. Kautiej jān am Anij. Ippān doon ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. O, kōmij tōpḷatak etaṃ Irooj. Eñin unin am pād ijin bwe kōmin nōbar eok. Eñin unin am pād ijin bwe kōmin kautiej eok āinwōt juon kiiñ. O Irooj, eṃṃaan im kōrā ippān doon, come on. Aiboojoj. Come on, kaṃṃoolol e ijo kwōj pād ilo aṃ kwaḷọk ainikiōṃ ñan Irooj. O Irooj, koṃṃool. Koṃṃool kōnke kōm maroñ in pād ijin. Kōm maroñ in pād ijin ñan nōbar eok. Kōm maroñ in pād ijin ñan kautiej eok. Kwōj Anij, kwōj Irooj. Im ejjeḷọk bar Anij ijellọkūṃ. Anij eo kōmij itok bwe kōmin kautiej e. O Jisōs, koṃṃool. Aiboojoj ñan kwe Irooj. O kwōn ṇa wāween. O kwōn ṇa wāween Irooj. Kakajoor eō. Ibuñūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Ippān doon itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Come on, kautiej e ijo kwōj pād ie. Kōkāāl eō. Letok aṃ kajoor bwe kōmin kaju būruōm. Kaju būruōm. O kwōn ṇa wāween. O kwōn ṇa wāween Irooj. Kakajoor eō. Kakajoor eō. Ibuñūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Aet, kōmij welcome eok Holy Spirit. Kōkāāl eō. Bar juon, itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Letok aṃ kajoor. Ñan kaju būruōm. O kwōn ṇa wāween Irooj. Kakajoor eō. Ibuñūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Hallelujah. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo raelepen rainin. Bwe elōñ rej pād ilo ānbwin kōn elōñ nañinmej ko rej pād ilo ānbwinnier. Elōñ nañinmej ilo ānbwin im kwōj aikuj jar. Imaroñ ke encourage eok im ba ñan eok, Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kemour. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kemour ro rej nañinmej. Aelōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki, men in kabwilōñlōñ. Kwō kōṇaan ioon men in kabwilōñlōñ an Anij ñan eok im family eo aṃ. Come on, wōnṃaantak. Oh, Jesus, koṃṃool. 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 Come on, aolep ro lowaan ṃwiin, lelōñḷọk peiṃ. Ej juon sign in kautiej Anij. Oh, kōmij kautiej eok Anij. Kōmij kautiej eok. Kōmij kautiej eok. Aolep rein ijin ṃaan, lelōñḷọk peiṃ im leḷọk ñan Irooj ilo jibboñōn in. Kwōj pād ilo online, ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Lowaan living room eo aṃ. Lowaan kapijuknen eo aṃ. Come on, lelōñḷọk peiṃ im kaalikkar ñan Irooj ilo jibboñōn in. Kwōj aikuji, kwōj aikuji, kwōj aikuji. Come on, receive. Rūkaki im kōrā in rūkaki, wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān rein ijin. Kemour ilo etan Jisōs. Kemour ilo etan Jisōs. Kemour ilo etan Jisōs. You are worthy. You are worthy of it all. Ilo etan Jisōs. Ña ij jar kōn kemour. Koṃ rej ioon mour ñan lọmọọren ṇe. From you all the things, and to you all the things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you all the things, and to you all the things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Oh. From you all the things, and to you all things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you all the things, and to you all the things. You deserve glory. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ tuanmooṇ, ta kwōj kōṇaan jar kake? Kwōjaje kajjien kajjitōk etan im ta men in aikuj eo an. Hallelujah. Kwōj pād ilo online, reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, kajjeḷọk peiṃ ñan e. Eñin men eo jouj jenaaj kōṃṃane, jouj jenaaj tōmak Anij kōn aolep aikuj ko ad. Amen. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Kajjitōk ippān minister tata bwe en itok im tōl kōj ilo ad jar kōn aolep aikuj kein ad. Jen jar. Anij, koṃṃool bwe kwōj lo būruōm, kwōj lo kōṇaan, kwōj lo aikuj. Anij, kōmij itok im kūr ñan eok ilo raelepen rainin, Anij, im lewōj in ilo tuanmiiñ, ilo tuanbwijmaroñ, Anij. Ña ij jar kōn ta kein me būruōm ej depkaki bwe Anij kwōn jouj im kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo aṃ kake ilo men otemjej, Anij. Ña ij jar im lewōj kajjojo family ilo raelepen rainin, men in aikuj kein aer, Anij, bwe kwōn kake im kōṃṃan bwe men otemjej. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, Anij. Koṃṃool kōn ta in epojak bwe en bōk jikin ilo raelepen rainin. Kōmij kūr ñan eok āinwōt juon aṃ Anij eo ej ba ebar likūt kōm bwe kōmin make iaam. Juon aṃ Anij eo me emaroñe ta ko kōm armej kōmij jab maroñi. Kōmij claim e kajjojo jib ilo raelepen rainin, men in aikuj kein, bwe Anij kwōn jouj im kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo etan Jisōs. Hallelujah. Im ṃokta jān ad itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in, jouj jenaaj kotak rūkaki ro jined im jemed. Ewōr jete ej iọkwe rūkaki ro aer en ba amen. Eban jeṃḷọk arro jar kōn rūkaki rein ad āinwōt jet ro rej tōl kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ. Kwōpojak kein jar ijo kwōj pād ie. Jouj jenaaj koba ippān doon im jar. Kōrā in rūkaki Bina, itok im bōk ṃaik in im lead kōj jar kōn aolep rūkaki rein jined im jemed. Hallelujah. Hallelujah. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn rein Irooj im kwaar letok bwe ren tōl kōm Irooj. Rainin kōmij jutak ijin Irooj kōn aolep naan in katak ko aer. Kōmij jar Irooj kōn gift of faith, gift of leadership Irooj, ij ko rej pād ie Irooj. Kōmij kotak Doctor Marago im Pastor Colleen Irooj, aolepen rein Irooj im nejierro Irooj, Pastor Josh Irooj, Pastor Shannon Irooj, lewōj Pastor Don im Pastor Pete Irooj im family in aer. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn leadership in Irooj, kōmij pād ie Irooj im jeraaṃṃan Irooj kōn aolepen katak kein Irooj. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij jar kōn kemour eo aṃ. Kajjojo nañinmej ko rej pād ilo ānbwinnier, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren conquer Irooj. Kajjojo aolep ta ko struggle ko rej go through. Kōmij jar Irooj kōn marriage kein aer bwe kwōn kōjparok marriage kein aer. Barāinwōt ilo leadership Irooj, mentally, physically, emotionally Irooj, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōṃṃan bwe wiik in en juon wiik eo Irooj kwōnaaj jepād er jān aolep accident, jān incident ko renaaj bōk jikier. Kōmij jar im lewōj leadership in Irooj, kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. Kōṃṃan bwe en tọọr laḷtak ṃōḷaḷ in ioon kajjojo ri tōl rein ilo Kings. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etan Jisōs, koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Eḷap aṃ tōsek ko Irooj. Juṃae glory jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap Irooj. Jeḷak men ej kōjepel jān kwe. Eḷap aṃ tōsek ko Irooj. Juṃae glory jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap Irooj. Jeḷak men ej kōjepel jān kwe. Aṃ jọteen im ḷap. Aṃ jọteen im ḷap. Aṃ jọteen im ḷap. O Irooj. Aṃ jọteen im ḷap. Libōkbōk im bōtōktōkin. Aṃ jọteen im ḷap. O Irooj. Eḷap aṃ tōsek ko Irooj. Juṃae glory jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap Irooj. Jeḷak men ej pād ñan e. Jeḷak men ej kōjepel jān kwe. Aṃ jọteen im ḷap. Aṃ jọteen im ḷap. Aṃ jọteen im ḷap. O Irooj. Aṃ jọteen im ḷap. Libōkbōk im bōtōktōkin. Aṃ jọteen im ḷap. O Irooj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō raelepen rainin ba amen? Ewōr jete ej kaṃṃoolol bwe emaroñ in pād ijin en ba amen? Hallelujah. Iñak ewōr ke jikin eṃṃanḷọk jān ṃweo ṃōn Jeova? Ej juon men in ṃōṇōṇō ilo ad wōj kobatok ilo jibboñōn in ak raelepenḷọk rainin āinwōt juon eklejia, āinwōt juon ānbwin, bwe jouj jen leḷọk ijo eṃṃantata ñan Jisōs. Ekwe jibboñōn in jej itok bwe jen welcome e aolep family ko raar kobatok im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon? Ewōr ke ej pād ilo online? Ewōr kaalikkar ilo screen eo aṃ, ewōr juon nōṃba. Jouj im text e nōṃba ṇe im ba ña in juon ej kab kein kajuon aō kobatok im pād ilo service kein. Amen. Ewōr jete ej keememej wōt karuwainene eo ad en ba amen. Eo jouj maroñ ke karuwainene aolepen family kein raar kobatok ilo jibboñōn in, include kwe im ña. Kwōpojak ke? Juon, ruo, jilu. Okay, kōjro maroñ in kōṃṃane ṃōḷọk jān joñan in. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco im Pastor Colleen, kobaḷọk rikaki ro jined im jemed im rej tōl kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Dan im Pastor Betty, kōn an bōk iien in im kile aolep baaṃle. Koṃṃool kōn aṃ likūt iien ko aṃ raorōk im itok im pād ilo service in ilo raelepen rainin. Okay, Anij en kōjeraaṃṃan eok im koṃṃool kōn aṃ itok im ṃōttam ilo service kein. Jouj im leḷọk bar bwijin kabbokbok ñan aolep rein raar kobatok ilo jibboñōn in rainin. Eo jouj enaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Yoyo Toby, im koṃṃool kōn ami kobatok ilo King ijo jen jake mour ippān armej, kajoor im ṃweeṇ. Ñe ej kajjioñ kōttan aṃ kobatok, scan e QR code in. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in im kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table kab visit website www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool, Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in kōjjeḷāik kōjwōj. Jab meḷọkḷọk bwe eṃōj an lukkuun alikkar bwe eñin ej iien eo jej kōṃṃane Thanksgiving eo ad, ej ilo December 1 raan. Aolep ren ba December. Ej 1 raan ej kōṃṃan Thanksgiving service eo ad, koba Gospel Day. Im jekōṇaan kōjjeḷāik aolep baaṃle kein ilo eklejia kein im ro renaaj itok ilo service kein. Amen. Hallelujah. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Ñe bar wōr kōjjeḷā, jenaaj bar karoñ kōjwōj ilo iien prayer meeting kein im barāinwōt iien kein. Ak rainin jej itok bwe jen ekkat ine. Ewōr jete ri kat epojak in ekkat en ba amen. Ewōr jete ear kōpooj būruon ñan katōk ine in kōjro tōmak Anij kake. Im ewōr jilu ine ko eklejia in ej tōmak kaki. Ña ikōṇaan barāinwōt kakeememej kōjwōj. Nōṃba 1. Come on, nōṃba 1. Men eo kein karuo. Men eo kein kajilu. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Amen. Juon in ine ilo ad itok im katōke bwe Anij en kōjeraaṃṃan. Im ejjab kwe wōt, generation eo aṃ en jeraaṃṃan. Im barāinwōt generation an ro nejūṃ, an ro jibūṃ, ren jeraaṃṃan. Im ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Aolep ren ba katōk ine. Amen. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in ak ajri rein renaaj leto letak envelope ilo jibboñōn in. Joḷọk bōd bwe jejaje ita AC in ad. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, kilen kab wāween, epād ilo screen ṇe aṃ, ak epād ilo screen in ṃaan. Praise God. Ine eo kōjro jab ṃuriki, ak ine eo jej tōmak Anij kake. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaikuj juon aṃ envelope ilo raelepen rainin. Hallelujah. Ij kajjitōk ippān rikaki Reno jān Siloam Spring. Praise God. Enaaj itok im kōjeraaṃṃan leḷọk kein ad ilo raelepen rainin. Jen jar. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok jibboñin rainin Irooj. Ña ij jar im ajewōj kajjojo men in lewōj kein am Irooj. Irooj ta kein kwaar kōjeraaṃṃani Irooj kōmij bar kōrọọl Irooj. Kōmij tōmak kōn ro nukumum rej jañin jeḷā ñan lọmọọr. Kajjojo ijikiin Irooj im ej jañin eddek KCA Irooj Anij Jemān, kōmij claim i jibboñin rainin. Ña ij jar ñan rein rej likūti Irooj im rein rej jab maroñ Irooj. Ak ewōr kōṇaan ilo būrueir bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm Irooj. Ilo jibboñin koṃṃool wōt. Amen. Wōj men otemjej eo ij aikuji, ḷaptata kōn ej kwe. Wōj men otemjej eo ij aikuji, ḷaptata kōn ej kwe. Aibōjbōj ilo ña eṃṃan eḷap kōn Irooj, epen aō bōk ḷọk jān kwe. Aibōjbōj ilo ña eṃṃan eḷap kōn Irooj, epen aō bōk ḷọk jān kwe. Ña ij mour kijep lewōj ñan kwe. Eban bōjrak, eban bōjrak aō iọkwe aolep aṃ kōṃṃan. Ña ij mour kijep lewōj ñan kwe. Eban bōjrak, eban bōjrak aō iọkwe aolep aṃ kōṃṃan. Amen. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin en ba amen. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul men in joortak ko jet, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ. Ilo ad itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Duteronomi 28 jebta. Ña ij riiti 3 kab 4 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Aolepen jebta in eṃṃan. Im ña ij encourage eok bwe kwōn rọọl im riiti jān juon eoon laḷwaj im lale wāween an Anij kōjeraaṃṃan. Ej kōnono kake ilo aolepen jebta in. 3 eoon laḷwaj ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ej kōnono āinwōt in, ej ba, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Enaaj bōjrak ijin bwe in kōmeḷeḷeik eok oktak in naan kein ruo, jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Jikin kallib meḷeḷein ej ijo kōjro ej bōk arro jeraaṃṃan jāne. Im Baibōḷ ej kwaḷọk ijin bwe Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kallib ko ami. Im ejjab men in wōt, ak enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami. Jikin kweilọk, maroñ in ba adwōj koba ippān doon ijin, juon in jikin kweilọk. Anij enaaj kōjeraaṃṃane. Amen. 4 eoon, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ im lewōj elōñ nejimi ajri im lewōj jonikkan ko relōñ kab sip im kau. Kwōmaroñ in ba wōn eo ej letok men kein? Anij. Anij eo ej Anij in kōjeraaṃṃan. Anij eo ej Anij in letok. Anij eo Anij en letok jeraaṃṃan. Etke aorōk bwe jen leḷọk ijo an Anij? Kōnke aolep men ko kōjro jeraaṃṃan kaki ilo laḷ rej an Anij. Ij ba rej an Anij. Amen. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ej kōjeraaṃṃan kōjro kaki. Amen. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj letok letak. Juon ṃōttan 10. Im men in joortak ko jet. Hallelujah. Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Eḷapḷọk jān men kein, enaaj kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan 10. Im men in joortak ko jet. Kwōj leḷọk ilo online. Eñin wāween kilen, wāween leḷọk ilo online. Hallelujah. Elōñ ke jilikjab jāne? Ikōṇaan bar kakememej kōj bwe rainin jenaaj bar bōk offering eo ñan vision. Im Sunday in laḷ ej āliktata. Āinwōt aō kar bar kōmeḷeḷeik kōj wōj, offering in ej etal wōt ñan pay off building ko ad. Hallelujah. Kwōpojak kōn leḷọk eo aṃ? Anij wōnṃaanḷọk wōt im jar. Jen jar kiiō. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ jān jeraaṃṃan kein aṃ. Kōjeraaṃṃan aolep armej rein aṃ rej tiljek ilo aer lewōj ijo aṃ jān jeraaṃṃan ko aer. Kōjeraaṃṃan er im kōjeraaṃṃan family kein aer. Rein rej tune in barāinwōt, kōjeraaṃṃan er ilo aer leḷọk ilo rainin ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. A thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all power and positions, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy." All creation cries, "Holy." You are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, "Holy," to the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. And if you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. And if you walk in freedom, and if you bear his name, sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen. And the angels cry, "Holy." All creation cries, "Holy." You are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, "Holy," to the King of Kings. Holy, Eḷap bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ej Kiiñ, ej Irooj, im ejjeḷọk bar Anij ijellọkin. Hallelujah. Ilo aolepen allōñ in November, ej juon allōñ in kōjeraaṃṃan. Ak ej allōñ in leḷọk im kōjeraaṃṃan ro jet. Im aolepen Sunday kein im Wōnje kein ekoba ministry kein. Eñin me jej kōṃṃane ej kōjeraaṃṃan kajjojo family. Amen. Ak kwōj jab ṃōṇōṇō. Ej allōñ in kōjeraaṃṃan juon ak ruo ro rej itok im pād ilo iien kein. Ṃae juon raan ej āliktata, ekwe ña ij encourage eok bwe kwōn jab miss-i, kwōn jab miss-i. Im epād aolep men in leḷọk kein, giveaway jān kajjojo family. Im men in leḷọk eo jinoin tata, ta ṇe? Juon kein kōmat ilo Thanksgiving in. Kwōban bar wiatok paan, bwe ededeḷọk aṃ paan. Im ej jān Deacon Coleman, ekkar ñan kōrā ippān Deacon Willow. Hallelujah. Deacon Coleman. Im ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk kāāl Jeta. Edikḷọk wōt jān Deacon Willow. Come on, wōnṃaantak. Hey, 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 hey. Eḷap bwijin kabbokbok ñan kāāl. Giveaway kein karuo jān family eo an Deacon Mato, ḷeo ej make wōt dipen tata ilo eklejia in. Deacon Mato. Im ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Alfred Reynold. Come on. Alfred Reynold. Epād ke? Hey, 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 hey. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Junior. Thank you. Men eo kein karuo, im kein kajilu giveaway. Juon ta ṇe? Ramiñ, ekkar ñan kōrā in deacon ej jineek, jineek bwil. Jān ippān wōn? Ḷeo ej kein karuo laḷtak ilo dipen ilo eklejia in. Ej Brother Rachel im Merila. Im ej etal ñan erro ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Justina Lalita. Hey, hey, hey. Eḷap bwijin kabbokbok ñan Justina. Wow, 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 wow. Giveaway kein emān, kein kāemān. Ta ṇe? Kein aṃ kilaaj. Bwe kwōn ḷak etal ñan jikin jar, ededeḷọk aṃ kilaaj. Kwōn jab bar wia kilaaj. Im etan men in kab kilaaj. Ewōr jete ekōṇaan kakilaajaj? Eṃōj ke aṃ etetal ilo iaan iaḷ kaṇe im ej kakilaajaj eok? Ekwe eñin ej kilaaj. Jān wōn? Jān wōn? Jān ḷeo ej make wōt dipen tata jān ḷōṃaro ruo kiiō. Jān kōṃro. Im ej etal ñan Gary Butlock. Hey, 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 hey. Epād ke Gary? Come on, wōnṃaanḷọk. Ḷadik ewōr juon an kapijuknen, kiiō ej kab naaj jejjet. Eto an jar. Praise God, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Gary. Ekwe, ta ṇe kein? Giveaway. Walmart gift card. Jete kobban? Ewōr ke emaroñ jipañ? 20 horsepower. $20 aorōkin. Jān wōn? Kōrā in Deacon Mina kab Deacon Melton. Im erro ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk E. Maikita Kaliksa. Wōnṃaantak, come on. kabbokbok. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Kalista. Ekwe kiiō, ta ṇe? $20 ke jete? $20 jān ḷeo laḷ ilo Ripen, Mac. Im erro ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk. Ekwe, register e, pād ke mej kilaaj arro? Kwōmeḷọkḷọk. Ḷe, kwōj meḷọkḷọk pey kilaaj arro. Iar ba jab cursive writing. Sosiana Kinrere. Joḷọk bōd ñe ebōd aō jipeeḷe. Leḷọk bwijin kabbokbok. Thank you. Ta ṇe kiiō? Ekwe juon kein kabūrōrō. Kein kabūrōrō arri kaṇe, kab kein kabūrōrō arri in peiṃ. Im jān wōn? Wōn? Arri baaṃle. Warrar im erro ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk. Topi Dalbo, ta e kiiō? Eba ejjab men in kōn āt e. Topi Dalbo, ijeḷā wōt kōn Topi bwe baaṃle. Ak Dalbo ijaje wōn e. Im Aaron ke etan armej e? IROH. Wōn e? Kwe. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Ted. Bōlen āt eo etan Ted ekāāl. Come on, wōnṃaantak. Praise God. Ḷe, kōjro ar rūttoḷọk kiiō im meḷọkḷọk kiiō, juon wōt ṇe etaṃ. Ña ibwilōñ. Ejako an Ted Topi ak kiiō ej Aaron Topi. Kein kajilu, kein kāmān. Jān wōn? Bar arri baaṃle. Im arri ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk. Jikiko Telma. Koṃro jipañe, jipañe, jipañe. Ekwe āliktata. Juon kota lake, kota lake in Lul, kota lake in Kōṇwa, kota lake in Quarter in Bao. Jān ippān Deaconess Mary. Kōjeañ ṃōk Topi wōt ke? Topi wōt bwe ej tōñ. Praise God. Im erro ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Lavin Angeline. Epād ke ijin? Koṃro jipañḷọk, jipañḷọk ñan tūrin. Ña ikōṇaan bwe kwōn jab miji jọteen in. Ej kab eṃṃanḷọk. Kwōn ba ej kab eṃṃanḷọk. Bar juon, ej kab eṃṃanḷọk. Im jab miji jọteen in. Ña ikōṇaan bwe kwōn invite aolep ro ilo jukjuk in pād eo kwōj pād ie. Āinwōt aō ba, allōñ in eñin men eo eklejia in ej kōṃṃane, ej kōjeraaṃṃan aolep family ko rej itok. Amen. Im ñe kwōj kōṇaan donate tok, ṃōṇōṇō in leḷọk. Eḷap jen bōk. Ilo aṃ kōjeraaṃṃan juon, ej ṃōttan kōjeraaṃṃan. Kwōn jab feel sorry, kwōn jab bōktok, ak kwōn ba amen. Ewōr jet ej iọkwe Jisōs en ba amen. Ekwe jutak ijo kwōj pād ie. Ij lelōñ wōj. Come on. Juon ippān doon jen lōññan ṃaan, jen al im hallelujah. Irooj koṃṃool. O Jisōs koṃṃool. Come on, ajeḷọk eok ñan Irooj ilo jibboñōn in. Āinwōt juon men in katok emour. Ña ij jar kōn fresh fire ilo etan Jisōs. O, koṃṃool. Koṃṃool, kijeek eo aṃ en itok ioon. Jisōs. Jisōs. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. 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 Bar juon ippān doon jen al im hallelujah. Aiboojoj ñan kwe. O Jisōs, koṃṃool. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Hallelujah. O, kōmij nōbar eok. Kōmij nōbar eok. Kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok. Kōmij nōbar eok. Kōmij nōbar eok. Ijo kōn eok. Ijo kōn eok. Ijo kōn eok. Ij nōbar eok. Aet, kōmij ijo kōn eok. Come on, ijo kwōj pād ie. Ilo ad pojak in roñjake naan in an Anij, ikōṇaan bwe kwōn kōpeḷḷọk būruōṃ ñan Irooj ijo kwōj pād ie. Ij nōbar eok. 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 Bar juon ippān doon, ij nōbar eok. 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 Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ij nōbar eok. Ij nōbar eok. Ijaje ewōr ke juon men eo kwōj eñden kake? Ewōr ke juon men eo kwōj kwōle kake? Ewōr ke juon men eo ej dim ilo būruōṃ bwe en uñūr mour eo aṃ ilo raelepen rainin? Come on, lelōñḷọk peim. Kōtḷọk bwe en uñūr eok ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Come on, juon wōt bōro ippān doon. Come on, bōke. Ej peḷḷọk ṃwiin. Ej uñūr eok ilo raelepen rainin. Jab kōjenolọke. Kōtḷọk bwe en uñūr eok ijo kwōj pād ie. Kōtḷọk bwe en visit eok ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Hallelujah. Come on, jen dik ñan rūtto ippān doon. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Jino aṃ receive. Receive, receive, receive. Hallelujah. Holy Spirit. Holy Spirit. Have your way, Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Bar juon, Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Come on, leḷọk kabbokbok ñan Holy Spirit. Hallelujah. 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 Woo. Hallelujah. Hallelujah. Kauwe Irooj. Jen lōñ ñan ṃaan leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Praise God. Ilo ad jutak wōt ijoko jej pād ie, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Sam 100. 100 Sam. Jenaaj riit ruo eoon. 4 ñan 5 eoon. Hallelujah. Woo. Anij ej Jetōb, im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Oh, Jesus. 100 Sam, 4 ñan 5. Ñe eṃ aṃ lo kwōn ba e. Amen. Jenaaj kōnono 4 eoon laḷwōj ñan 5. Im jen kōnono kiiō mejia. Ña ij bar riiti. Koṃwin deḷọñ ñan lowaan tempeḷ eo an kōn kaṃṃoolol. Koṃwin deḷọñ ñan jikin kwōjarjar eo an kōn nōbar. Irooj eṃṃan, an iọkwe ej ñan indeeo, im an ṃool ej pād iien otemjej. Kajjuḷọk tok peiṃ, Irooj koṃṃool. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekajoor. Naan eo ej itok bwe en kōṃṃan oktak ilo mour ko am. Naan eo ej itok bwe en jāniji kōm. Kwōj ba ilo bok in Hibru, naan eo ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Ñan unin am itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ. Naan eo ej itok bwe en kōṃṃan oktak ilo būruōm. Ña ij jar bwe Irooj Jisōs kwōn kōmaroñ eō. Kōmaroñ eō Jetōb Kwōjarjar ñan kōnono jān naan kein aṃ rekwōjarjar. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan armej rein. Katakin eō im katakin er. Ilo etan Jisōs im aolep ren ba ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Wow, praise God. Rainin ikōṇaan bōktok naan in ñan kōj ilo ad kōpooj kōj ilo season in kaṃṃoolol in. Jejjo wiik jān kiiō ebōk jikin iien kaṃṃoolol in. Kaṃṃoolol ej juon men eo jej kōṃṃane jinoin tata ñan Anij. Ṃokta jān ad jerkak, jej kaṃṃoolol. Ṃokta jān ad itoitak, jej kaṃṃoolol. Ṃokta jān ad kōṃṃani jerbal ko ad, jej kaṃṃoolol. Ṃokta jān ad rujḷọk jān kined, eñin men eo jinoin tata jej kōṃṃane ej kaṃṃoolol. Aolep ren ba kaṃṃoolol. Im message in ikōṇaan share ñan kōjro. Ebajjeet ilo ad kōpooj kōj ñan season in kaṃṃoolol in. Kōjro en jeḷā wōn eo jej ijjino ippān ilo season in kaṃṃoolol in. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan bwe jouj jen door būruod ilo jibboñōn in ak raelepen rainin ilo naan in. Rainin laḷ in ej kōppojak ñan celebrate ilo season in Thanksgiving in. Baaṃle ñan baaṃle repojak ñan aer ippān doon ilo iien kaṃṃoolol in. Elōñ renaaj travel jān jikin ñan jikin. Elōñ renaaj loḷọk baaṃle ko aer. Elōñ renaaj itoitak ñan aer itok bwe ren ippān doon ilo season in kaṃṃoolol in. Etke aorōk bwe kōjro en karoñ doon kōn kaṃṃoolol ak kōn season in kaṃṃoolol in? Kōnke jen jeḷā wōn eo jej jino ippān nōṃba juon. Im rainin jenaaj katak kōn naan in, koṃwin deḷọñ ñan lowaan tempeḷ eo an kōn kaṃṃoolol. Koṃwin deḷọñ ñan jikin kwōjarjar eo an kōn nōbar. Koṃwin kaṃṃoolol e im nōbar e. Jilu naan ko ikōṇaan bwe kōjro en kalimjeki ilo rainin. Nōṃba juon, koṃwin deḷọñ ñan lowaan tempeḷ kōn kaṃṃoolol. Amen. Men eo kein karuo, koṃwin deḷọñ ñan jikin kwōjarjar eo an kōn nōbar. Im men eo kein kajilu, koṃwin kaṃṃoolol e im nōbar e. Im ta? Come on, im ta? Eoon kein rej lukkuun kaalikkar ñan kōj bwe jen meḷeḷe kōn ṃool eo ilo kaṃṃoolol e im nōbar e. Imaroñ ke ba ñan kōjro ilo rainin, ejjeḷọk eutiejḷọk eo jenaaj leḷọk kaṃṃoolol ñan e ijellọkin Anij. Ñan bar ba, ejjeḷọk juon eutiejḷọk jān Anij eo jej leḷọk kaṃṃoolol ñan e. Jej leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo raelepen rainin. Eoon 3, ak joḷọk bōd, eoon 4. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, koṃwin deḷọñ ñan lowaan tempeḷ eo an kōn kaṃṃoolol. Koṃwin deḷọñ ñan jikin kwōjarjar eo an kōn nōbar. Koṃwin kaṃṃoolol e im nōbar e. Amen. Men eo jinoin tata im jej lo ijin, ilo an kwaḷọk kake, ej deḷọñ ilowaan tempeḷ. Deḷọñ ilowaan tempeḷ kōn kaṃṃoolol. Deḷọñ ilowaan tempeḷ kōn kaṃṃoolol. Sam 100 ej lukkuun kōnono kake ijin. Āinwōt an ba ijin, koṃwin deḷọñ ñan lowaan tempeḷ eo an kōn kaṃṃoolol. Ewi tempeḷ in ej kōnono kake? Kwe im ña. Amen. Ijo ear kōṃanṃane. Ijo ej pād ie. Ijo ej jokwe ie. Jen leḷọk kaṃṃoolol ñan e. Amen. Kaṃṃoolol ej juon sign in kautiej Anij. Kaṃṃoolol ej juon sign in kautiej Anij. Ilo aṃ ta? Aolep ren ba kaṃṃoolol. Ilo ad kaṃṃoolol. Kwōjeḷā aolep iien ña ij roñ etan ḷadik in ijin, rikaki Ri-Pipimen, ilo aerro kajoor kūr etan, ḷakaṃṃoolol. Ḷakaṃṃoolol. Meḷeḷein erro ej kaṃṃoolol Anij. Amen. Ebajeet? Kōnke Anij eo etōllọkin bōk kaṃṃoolol. Im kaṃṃoolol ej juon sign in kautiej kōn aolep eṃṃan ko an Anij, men in kabwilōñlōñ ko an Anij ñan kōj. Elōñ iar lowaan ṃwiin jemaroñ in kar jab lo eok. Kwōmaroñ in kar pād ilo lep rainin. Ak kwōj ke kaṃṃoolol Anij bwe kwōj pād ijin? O, ña ij kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in pād ijin. Ij kaṃṃoolol e im ij nōbar e. Amen. Elōñ remaroñ in kar jab pād lowaan ṃwiin. Elōñ remaroñ in kar jako elōñ iiō remootḷọk. Elōñ remaroñ in kar jako ilo wiik ko remootḷọk. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe kwōmaroñ in pād lowaan ṃwiin. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ak kōn eṃṃan eo an Anij ej letok ñan kōj. Aṃ jar im kajjitōk kōn būruon kaṃṃoolol, Anij ej honor-e ro rej kaṃṃoolol. Amen. Ri tōmak ro raar jeḷā wāween leḷọk kaṃṃoolol im nōbar ñan Anij kōn būruon kaṃṃoolol. Ejjab kōnke season in kaṃṃoolol men in. Ak aolep raan eñin men eo jen kōṃṃane ej leḷọk kaṃṃoolol. Ñan wōn? Ñan King im kiiñ, Irooj im irooj. Amen. Ebajeet? Kōnke etōllọkin bōk kaṃṃoolol. Kiiō jejeḷā bwe kaṃṃoolol ej ṃwil eo, ṃwil in juon armej ñan kaṃṃoolol. Etke eklejia kein ej kōṃṃane aolep jibboñ otemjej ilo ad itok im prayer meeting, im aolep ro rej jar Rejeḷā ta in ña ij kōnono kake. Ta eo jej kōṃṃane jinoin tata? Ej kaṃṃoolol. Amen. Kaṃṃoolole kōn jeraaṃṃan. Kaṃṃoolole kōn ṃōñā. Kaṃṃoolole kōn ājmour. Kaṃṃoolole kōn men otemjej. Meḷeḷein, kaṃṃoolol ej kii eo ñan kōjro ilo arro kaṃṃoolol Anij. Ṃokta jān aṃ ṃōñā, kaṃṃoolole. Elōñ iien jej meḷọkḷọk in kaṃṃoolol Anij ilo ad ṃōñā, ṃōñā ko kijed. Ewōr jet ej errā? Kōn ad kwōle, jemeḷọkḷọk, wōn eo jej kaṃṃoolole? Kōn ad ijeḷā ṃōñā ko, jemeḷọkḷọk in kaṃṃoolol Anij. Amen. Ṃokta jān aṃ etal im jerbal, kaṃṃoolol. Nōṃba 2, kaṃṃoolol Anij kōn jouj ko an. Kōn jouj eo an Anij, jej pād lowaan ṃwiin. Kōn jouj eo an Anij, jej pād lowaan ṃwiin rainin. Kōn jouj eo an Anij, jej lo ajri rein nejid. Kōn jouj eo an Anij, jej lo ḷeo ippaṃ im lio ippaṃ. Amen. Ke kwōj rujlọk ilo kiiō jibboñ, kwōj jino aṃ kōpeḷḷọk mejaṃ im ḷak reitok, kwōj lo mejān ḷeo ippaṃ, kwōj ba, good morning. Kwōj ke kaṃṃoolol Anij? Ebajjeet, kwōḷak rūttok ej pād itūrōṃ. Kwōḷak rūttok ej pād itūrōṃ. Im ta eo jinoin tata kwōj kōṃṃane? Ej kaṃṃoolol. Kajjitōk eo in, wōn eo jej leḷọk kaṃṃoolol ñan e? Lale bwe jen lale ilo bok in Korint, 1 jebta. Ak Korint, 1 Korint 9 jebta, joḷọk bōd. 1 Korint 9 jebta im 15 eoon, jen lale ta in Paul ej ba ijin. Jen kaṃṃoolol Anij kōn men in letok eo an, eo eḷap jen maroñ in ba. Amen. Imaroñ ke door kajjitōk in ilo būruōd wōj, wōn eo jej leḷọk kaṃṃoolol ñan e? Jej leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Im ilo season in kaṃṃoolol in, ta eo kwaar kōpooj ilo būruōṃ ñan aṃ kaṃṃoolol Anij? Ta eo kwōj kōpooj būruōṃ ñan season in kaṃṃoolol in? Nōṃba 3, kaṃṃoolol kōn jeraaṃṃan kein ej letok ñan kōj. Amen. Ewōr jete ej lo an Anij kōjeraaṃṃane? Ewōr jete ej lo an Anij kōjeraaṃṃane kajjojo raan? Imaroñ ke encourage kōj wōj rainin, jān raan eo jaar waḷọk tok ñan laḷ in ñan rainin, Anij ej still kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ke kōjro ar pād, ke kōjro ej pād ijoko reṃṃan rainin kōn e. Ke ej lōñ warro wa ko reṃṃan rainin kōn e. Ke kwōj pālele ippān ḷeo ippaṃ im eṃṃantata ippaṃ kōn e. Ke ej lōñ aṃ jerbal rainin kōn e. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Aolep ren ba kaṃṃoolol. Jej aikuj in kaṃṃoolol. 2 Korint 9 jebta im 11 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, iien otemjej enaaj ṇa wōṇāmi bwe koṃwin maroñ leḷọk iien otemjej. Kōn ta? Come on, kōn ta? Kōn eṃṃool. Innām elōñ renaaj kaṃṃoolol Anij kōn men in leḷọk ko ami rej bōk jān kōm. Jej leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij, ejjab ilo naan wōt, ak ilo ad leḷọk im kōjeraaṃṃan ro jet rej aikuj jipañ. Amen. Im ilo season in, ilo arro kōpooj būruōd ñan iien kaṃṃoolol in, eñin men eo ña ikōṇaan encourage kōjro. Ebajjeet, ilo aṃ kōpooj baaṃle eo aṃ, ilo aṃ kōpooj baaṃle ko renaaj itok ilo iien in, eñin men eo kwōnaaj kōṃṃane, ej kaṃṃoolol Anij. Amen. Im āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo ad ṃōṇōṇō ilo iien kaṃṃoolol in, jen jab meḷọkḷọk wōn eo jej leḷọk kaṃṃoolol ñan e. Amen. Jen jab meḷọkḷọk wōn eo jenaaj leḷọk kaṃṃoolol ñan e. 1 Tessalonika 5 jebta im 18 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, koṃwin kaṃṃoolol ilo men otemjej. Ilo ta? Ilo men otemjej. Erkein men ko Anij ekōṇaan bwe koṃwin kōṃṃane ilo ami mour ilo Kraist Jisōs. 19 eoon, jab kune Jetōb Kwōjarjar eo ilo koṃ. Ilo season in kaṃṃoolol in, ilo season in kaṃṃoolol in, jen jab luuji Jetōb eo an Anij. Amen. Ebajjeet? Kōnke ej kii eo ñan kōjro ilo season in kaṃṃoolol in. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jen jab meḷọkḷọk wōn eo jenaaj leḷọk kaṃṃoolol ñan e. Amen. Meñe koṃro wōt ruo, ak jab meḷọkḷọk leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Meñe koṃro jilu, ak jab meḷọkḷọk leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Im ilo season in kaṃṃoolol in, eñin men eo kōjro naaj kōṃṃane, ej kaṃṃoolol Anij. Amen. Ejjab men in wōt, ak Anij ej eṃṃan ñan kōjro. Anij ej eṃṃan ñan kōjwōj. Anij ej eṃṃan ñan kajjojo. Amen. Wōn eo jenaaj leḷọk kaṃṃoolol ñan e? Come on, wōn eo jenaaj leḷọk kaṃṃoolol ñan e? Anij. Jutak ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn naan in aṃ. Naan eo ej itok bwe en kōmeram būruōm ilo mour kein am. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj jiroñ kōm. Aet, eñin men kōm naaj kōṃṃane ilo am jinoe ilo season in kaṃṃoolol in. Kōm naaj kaṃṃoolol eok Anij. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Koṃṃool. Iuṃwin iiō lōñlōñ kein kwaar. Come on, nōbar ijo kwōj pād ie. Iuṃwin iiō lōñlōñ kein kwaar jouj ñan eō ippān doon. Iuṃwin iiō lōñlōñ kein kwaar jouj ñan eō. Iarbas pepe wōt ilo būruō. Bar juon ippān doon, jilōñ ñan ṃaan. Iuṃwin iiō lōñlōñ kein. Iuṃwin iiō lōñlōñ kein. O, iuṃwin iiō lōñlōñ kein kwaar jouj ñan eō. Iuṃwin iiō lōñlōñ kein kwaar pepe ilo būruō bwe ilo Jen lōññāl ṃaan koṃṃool. Oh, koṃṃool. Oh, Jesus. Koṃṃool. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Jisōs. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ijeḷā ejjab jide bwe kwōn roñjake naan in. Ta eo kwōj kōpooj būruōṃ ñan season in kaṃṃoolol in? Ta eo kwōj kōpooj ñan Anij ilo season in kaṃṃoolol in? Kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo būruōṃ, ak ejako Jisōs ilo mour eo aṃ. Emaroñ ke ba ñan eok rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Baibōḷ make ej jiroñ kōj bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Ñe kwe in, ilo ad naaj wōnṃaanḷọk worship, kwōkōṇaan itok ñan Irooj. Ak ij kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ij kalliṃur bwe inaaj tōl eok ñan Irooj ilo juon jar. Wōnṃaantak. Ewōr ke juon kwōj kōṇaan itok ñan Jisōs? Come on, wōnṃaantak. Jab mijak. Jab mijak. Wōnṃaantak. Koṃ lo an ri nana eo ikkure kōn mour eo aṃ. Wōnṃaantak. Hallelujah. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Wōnṃaantak, ej kōttar eok. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Wōnṃaantak, ij kōttar eok, ewōr ke juon? Ewōr ke youth, ewōr ke young adult, ewōr ke eṃṃaan, ewōr ke kōrā? Wōnṃaantak, ij kōttar eok. Letok ñan eō mour āinwōt pein ikōn pād. Āliktata ewōr ke juon? Kwōj lukkuun kōṇaan itok ñan Irooj. Irooj ej lukkuun kōnono ilo būruōṃ. Kwe in wōnṃaantak. Hallelujah. Hallelujah. O, koṃṃool Irooj. Ikōṇaan bwe aolep ren naanak naan in jar kein jelōt ñan ṃaan. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād. Irooj koṃṃool. Jemāḷọkḷọk ñe kwaar jar jar in im likūt ilo būruōṃ, tōmak ilo būruōṃ. Kwaar jar jar in im kwōj itok ñan Jisōs. Bōjrakḷọk ilo next step table im kaalikkar ke kwaar jar jar in. Eṃōj aṃ itok ñan Irooj. Irooj koṃṃool kōn aolep armej rein aṃ ilo aer itok ñan eok. Eñin ej iaḷ eo ñan jolōt mour indeeo. Ettōr lọmọọr. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo etan Jisōs. Maroñ jijet ippān doon. Rainin jenaaj bōk offering in. Im offering in ej etal ñan vision offering. Bōtaab ej benefit e ḷọk building ak pay off building ko ad. Hallelujah. Kwe kwōj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj leto letak envelope. Amen. Ewōr jete kōṇaan lo an building in ijin pay off? Ña ij encourage eok, ri tōl ro ijin, member ro ijin, ña ij encourage eok bwe kwōn bōk kuṇaaṃ. Amen. Ṃōn jar in ej aṃ. Jikin jar in ej aṃ. Juon raan kwōnaaj aikuji, kwōnaaj kōjerbale. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im bōk offering in. Oh, Jesus, come on. Enañin aō. Elōñ ke jilikjab jāne? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj kōṇaan leḷọk ilo online? Wāween leḷọk ej pād ilo screen eo aṃ. Kwaḷọk Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Aet, Anij ej Irooj. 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 O, Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. Bar juon, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. Aet, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij jar kōn naan in bwe kwōn seal e ilo būruōm. Kōmin mour kake. Kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Kiiō ña ij lewōj aolep rein rej pojak bwe ren leḷọk ñan vision offering in. Kōjeraaṃṃan er, Kōjeraaṃṃan family kein aer. Rein rej pād ilo online, kōjeraaṃṃan er. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan baaṃle kein aolep. Ilo etan Jisōs.